Hoi faro en óile uggwá mani, tuáñra uggwá mani, kiyólla mi alain de hoi faro sen óile no sar. Añí ekkán eskulor daitto así. Ehón de se eskulor daitto así. Ebar uggwá fuaye ar uggwá fuare maijje, añí teacher táibar zodi sóthik bábe bisar gorí no dite óile gile, ebar na bóle ói giyé goi, da gom ói giyé goi, futu kende, ete ese mese gori mani yián gori no fari mile. Añí teacher laikká no, añí teacher kissú kini. Añí ódo ze mani, uggwá zalemor bútore teacher. Añí mone gorí de mani añí uggwá teacher insán no, añí uggwá daitto palon gorí hísabe. Añár student, añár eskulor maze, ar kida mani, añár kudekor maze, dhonnobad, ekkere añáttun kudekor maze, teacher gorí ekkere añáttu, ki, Papa Sinna education baiccé. Kene na uggwá zimmadar, añár kudekor eskulor maze 80 zon fore. Bes duwar maze 80 zon asé. Ere 40 zonore dóri hondilla gorí sola fore de, kengori ore community iye, jate leader ziba hote hondilla, ene ere iyan da. Hone keda da? Min Aung Hlaing. Za gora bái, ta Min Aung Hlaing so bodda bodda, itara ek rasta mani, sairgó masso mani ki, military channel okkol asé. Itara dóri B2 speed, mane speed hin no dito. Zendilla dóro Rohingyare, mane ki zulum gorer, en gorer. 11 zon. Ei hin do hin, hin de dóri mane ki, thík asé, Arkan buli hoire ekkan Rakhine, Arkan pine buli ekkan pine asé. Iyanor maze uggwá dui komor baze uggwá ki óiye, iyanor dada añára fix gorí félai. Iyan simple mani mamela. Iyan hettor mamela. Duniyaittú raijja e zulum in ki gora no óito. Itara dóri añára aicó mani añára acá gorí de. Añárar Arkan, añárar Borma, añárar dec. Añárar baddada, mani, foddada neta engori aiccí de. Ekdin ne ekdin. Summa incállah. First time óile añárar Allah, mani Allah taala beci beci cukuriya. Ar añára de asé, duniyair mani, ki ze okkol asé, itarare beci cukuriya gorí. ICC re añára mani age Allah baade ICC re añára ki mani acá gorí, ICC óde ekkán duniyair maze International Criminal Court. Cúndor gorí óre ekkán mani ki gorí de, mani insán hóde hín kengori óre mani táki de, itara ekkán bisar asar gorí de. Añára tura mura mani dekí hók bisar, insán insán, ere kessú bec kor nai, insán hóde hín insán. Yián acá gorí óre mani. Añára aij foijjonto acá gorí, aij foijjonto duniyattú dón foijjonto yián zar zettú din, folanan no zagói, ettú din age Allare mate añára ki duniyar asé, zin añárare bisar diye acá gorí roi, inore añára acá gorí táki, itara. In my mind, you know, in his mind, he is saying that the most responsible for the crackdown, the persecution on the Rohingya Muslim, is the, just the responsible man is Min Aung Hlaing. No, he is the general of the Is what? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing is the general, Myanmar military. So, for example, you know, he did order the whole, his, you know, his arms kills us to drive away. Because he is, you know, if he wishes, if he could control, he could stop not to kill the Rohingya people. Because, for example, right now he is working as a teacher in Kudek, supported by UNICEF. So they are, if two child fight each other, so he has to manage, he has to solve the problem. So please don't fight. You know, you all are brothers, you all are sisters, so you have to stay well, because you are human. So, but if he tried, he could manage all of the, he could stop the crackdown not to happen. But he did not. So I am a teacher. If I did not solve the problem equally, just I am not be called a human. I can be called, you know, any animal because I know I am human. I know how to solve the problem. But Min Aung Hlaing did not understand that he is, I can call him a human. He is like an animal. So the most responsible man is Min Aung Hlaing. Also, you know, we are very thankful to the world community. We are very thankful to the world because they are helping us a lot to get our justice. They are trying. Just we have our hope that we will get justice from ICC, International Criminal Court. This is our hope that we will be able to go back to our country any days. But we are hoping to get justice. Okay, so to his mind, there is, Can you ask him to stay on the back? No, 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 no. Like this. Maybe it's perfect. So to him, there is a huge responsibility from the Myanmar army. There was an agenda. They had an agenda for years. Yeah, yeah, please. Ibá hoódde, mani, ítarattún, mani, Bormar militarittún, mani, Rohingya ókkol mari félaibolla, ekkán asté din goijjé, mani, endilla plan goijjé asé niki, asté din goijjé asé niki? And if yes, tor monor mazé endilla asé niki hon? If yes, why? Zodi, mani, tor monor mazé endilla zodi ítarattún endilla plan asté din zodi táke de óile, agenda mani, ítarattún mani asté din goijjé, mani, goribar plan endilla táke de óile, ar kiyólla ítara in goijjé hon? The soldiers, the Myanmar army plan to do this for a reason. Mari ke fal de asólla. Mani Bormar sorkar, Bormar mani militari ókkole endilla goribolla plan tákile, kiyólla buli mani Rohingya Musolman decottún buzí fathai diyólla, ar kiyólla mari félaiye? Kiyólla mani? De, kiyólla noile, añárattú aró duniyait dekí de ítara buzí faribó. Ar kiyólla goijjé héne deile, mesala, mani, history ókkol, tamai ókkolor mazé asé, Bormare azad goijjé de, Lwin Lwin e faiba de, hontare azad goijjé de. Bosho Aung San or fua de honnúa accíl de. Ó Abdur Razak accíl. Aung San Italy sasú. Bosho Aung San or fua de ó Abdur Razak accíl. Ó Abdur Razak hudí baki. Uggwá Rohingyar buijjan. Zendilla añára no ói, añárar agottú ó Abdur Razak hudí baki accíl. Bosho Aung San accíl. Zendilla president U Thein Sein, de asé, zetará accíl, ítarar agottú. Azadi ói mottor. Abar añára uzun duniyai uggwá báfi sinta gorí saile ze hono ekzone faibo. Ó Abdur Razak hudí baki, Musolman, Rohingya. Ebar ki añára Bormar mazé así ki nai? Hontara só. Duniyar mazé zetará mani people ókkol asé, mani community, ítara báfi sinti saile, ítara ki Rohingya sóthik? Ek thaim ek thaim goijjé de lumiyo taimiyo. De asé ki ítara kuing goijjé de, kuwa uing goijjé de bingire lumiyo taimiyo. Sinjai zi, amen pola ba mutme. Yes. Asól, yes, bala hoyo. Asól óilde mani, Borma sorkarottún mani plan, military plan táiliyo, mani tor monor mazé zodi ítara tuáre mari félaibolla mani plan táiliyo, to zodi mani tui endilla báfo, to ar ítara tuáre maijjé de kiyólla, mani yián. Bana, sirif añárare mani Bormar military ye maijjé de, mare de, maribo de, mani no lodde sirif waja de number one. Mani ki añára Islam. Ar kessú nai. Añára Islam. Ar Islam, accá, thík asé. Tuáñra Islam de, tuáñrare mare de kiyólla, abar tui kiyólla zanos endilla uggwá sual asé. Añí híyanore yó buzái dibolla sar, hondilla gorí nile. Bormar mazé 132 dilla, 100 dilla, for example, 100 dilla lumiyo asé. 100 dilla lumiyo asé, example, 100 dilla lumiyo asé, 100 dilla lumiyor mazé. Ebar héntu uggwá zatore, añárare endilla nisek goródde mani ki enile, añára din Islam. Ere ar kessú nai. Okay. Ar mani ki, ar kiyólla enile, din Islam de dilla maijjé de, mare de, maribo de, yián kiyólla bái enile. 100 dilla koum asé de héçe, Bosho Aung San e azadi lodde héçe, ó Abdur Razak accíl de. Ar hono zator koum no accíl. Yián tuáñra ki báfa sinta goríso? Okay, let me translate. Yep. In his mind, he is then the Myanmar government had agendas, sorry, Myanmar militaries had agendas to kill us just because, you know, have you ever heard about the U Abdul Razak?